درت هاد الفلوق هذا هادي 6 الصباح غادي نمشي لانيفينمون في باريس. ديزولي كنهضر بشويه حيت اولا البنات ناعسين، ثانيا يلاه فايقه وناعسه معطله وفايقه في وسط الليل. الوغ جو فودي با حالتي دابا 2018 وعامل كان فلوق on sait jamais. ما لابساش بزاف، راكم شفتو من اصلا مكنلبسش. هذه هي لا روب خديتها من زارا ديرنييرمون، ما عرفتش كيفاش شاغب ندير. خصني نشاري ما نقيش فيه. واش ندير هذا، واش ندير السخون ولا ندير الزغز؟ هذا ولا هذا؟ ندير هذا احسن، الزاز كيغلب. نشوفوا واش جا الطاكسي. فيا كنجا باقي ما جا. هذه السبعه الارض شتو واقف كنت اخر. المهم كيبان لي واحد الطاكسي اللي واقف، يا اما هذاك هو الطاكسي ديالي. عرفتي شنو غندير؟ غنمشي غنهز حوايجي، نهز الساكي ونشد باب الدار ونمشي عنده. الا كان هو نقولو راه انا بون يكون غير هو، لان عندي نورمالمون السبعه اللي بغا يجي موراي. شنو هذا؟ بون غنمشيو عنده. Il fait 3 degrés mais ça va. البارح كانت 8 ولا 9 وكان البرد. دابا سافا، يمكن مازال فيها السخونيه الشوفه الشاده. العبره هي قولي لا ماشي نتيا. يلا جو تيندري او كورون. Bonjour ma belle. عندك جي بي اس؟ انا j'ai fait moi c'est moi quand j'ai il y avait des GPS, des GSM. Non, j'imagine. Je sais pas arriver comme c'est pour ça qu'ils ont foutu cette histoire là, ça me fait. Tu comprends? Je comprends. On va toujours droit là. Oui, tout droit à l'hôtel Tali, on devra tourner à droite. C'est vraiment en Tali, ça va prendre 2 km. Voilà.
si je suis arrivé jusqu'à chez toi, là, c'est que je connais un peu la ville. Ah oui. Moi j'ai deviné, j'ai vu un taxi au bout de la rue. Donc ça fait sûrement la idée. J'attendais l'heure, puis j'ai oublié l'heure. Je suis venu bien avant l'heure que tu as réservé. C'est vrai? Ah oui. Moi j'étais prête. واش خلي شي واحد دابا لاباي فوتو. Le train ici à destination de Zotegueni couvrait de ça pousse la gare, un café, pause, je veux la caméra, je fais le bien. Je pense à un zoo là. وصلنا لباريس غندخلو دابا عند لوريال البرد صافي. المهم je vais essayer de vous filmer plus ou moins ce qu'il en est puis voilà ما عرفتش ما نقول. on est بينا 5 c'est les influenceuses. il y a جوج francophones و 3 néerlandophones. دابا ملي كنهضر بالعربيه كنجيهم بزاف عندهم بغات تكون ما عرفتش كتسمعني ولا ما كتسمعنيش صافي هادشي اللي كاين. Les cheveux roses. On va changer. Je sais pas, moi je crois que c'est devenu là, mais maintenant on est chez L'Oréal. Et le truc c'est le lancement, ça fait une application erratique. Tu fais la couleur erratique et toi après tu trouves à quoi faire. Qui est née pour les coiffeurs et qui est aujourd'hui encore une marque professionnelle ancrée dans les salons de coiffure. Alors notre mission, c'est justement de valoriser la différence professionnelle en permettant aux coiffeurs d'exceller et de permettre ainsi via l'ultra-personnalisation de permettre aux hommes et aux femmes dans les salons de vivre des expériences uniques. Donc, au cœur de tout cela, il y a bien évidemment notre esprit pionnier qui passe par l'innovation produit et qui passe également par l'innovation technologique pour transformer l'expérience dans des salons de coiffure. Alors pour réussir ce défi, on a une pépite qui est notre application Style My Hair. Alors vous connaissez Style My Hair, qui est une application mobile, notre application mobile lancée en 2015, qui est aujourd'hui disponible dans 79 pays avec plus de 2,4 millions de téléchargements organiques. Donc Style My Hair, à la base, c'est une application qui a été lancée comme un simple outil de rebooking et c'est aujourd'hui une vraie plateforme d'intermédiation entre les coiffeurs et les consommateurs. À nouveau pour essayer une teinte. La nuance. Avec le petit bouton central ici, je peux avoir un light démo mon avant après. Je peux aussi choisir des effets. Je vais avoir un effet sombé, un effet raciste. Je reste sur le petit là. C'est le fond de l'air. Je prends une photo.
Je vais faire l'essai, mais c'est magnifique, surtout et là quand tu vas être bleu de شعرك, là j'ai trouvé la couleur, chacun ce que vous voulez, voilà, colorful, du rose, bon, ça va pas être ce rose là, mais je voudrais bien un ombré. Bon, des beauty, c'est ta couleur. Non, ça c'est un bleu. Ça j'adore. C'est ça. Ah ok, l'application, il y a des choses que tu veux, mais soit un bleu, soit un rouge. Je pense à les 18. Sinon, la même chose, vous pouvez la choisir. Il n'y a pas d'y aller, si vous voulez les mettre, c'est pas pour moi. Ça va que je sois allée de ça, ça fait à tout à l'heure. Bon, je suis à la gare du Nord, c'est plus rapide. Voilà, donc c'était plus rapide. Elle a des chenilles, c'était prévu. Ça fait Gina, il y a une brasserie, mais bon, j'ai jamais été. Il y a une truc après un artisanaliste. Je sais pas, أنا أصلا هذا الفيلم هذا واش مخاد ولا ما مخادش، واش كتسمعوني فيه ولا ما كتسمعونيش فيه، لأنني كنصور كاين مشات الشميجة كاين الصداع. Tout ce que je peux vous dire, c'est que خصني دابا عييت، mais heureusement غادي ندخل بكري للدار كوم سا نخرج شويه مع البنات وشفتو مالك هاد النهار مشات لاكراش اكسبسيونيلمون. اي بي فوالا، المهم انا جالسه في الدروج كنتسنى لي عرفت لي باق تقطعات، مي قلت عرفتي راه غادي وكتهبط، وقلت صافي عرفت شنو غندير، غادي نقطعها في الرجل الاخرى اللي قالت لي اودري، نقطعها في الرجل الاخرى كوم سا جو ترونكيل. سي انا مود صافي. البنات تغدينا l'éclair du génie qui donne des éclairs زوينين. Je vais vous les prendre en photo après. Ça vaut d'abord direction le TGV باش يلاه نمشيو بحالنا. Et puis voilà, c'est tout. C'était rapide. Oui, moi c'est d'accord, mais انا غنشوف شنو غنشوفو. Je parle à moi-même. Non. Voilà. Ça va, c'est pas très beau. Surtout, on dirait que je découvre. Tu fais beaucoup. Tu sais que t'as pas la photo au Maroc? C'est vrai? Mais oui, en plus, quand je suis partie au Maroc, il y en a plein, ils m'ont dit ah, j'aimerais trop le voir. J'étais à Agadir et tout. Ouais, j'ai pas eu le temps, je suis désolée. Là, je reviendrai. Ouais. Ah, voilà, voilà. J'ai des C'est bien. Ouais. T'as pas séché tes cheveux, mais ta piscine? Non, il n'a pas un séchoir. Il n'a pas un séchoir, c'est vrai. Il a fait le séchoir comme ça, c'est pour les madames. Ah, et pas pour les petits enfants? Et tu restes avec les cheveux mouillés alors? Mais après ça. المهم انا دخلت حالاتي للدار. هذه الخمسه للدار ما عاودتش هذاك لان دو بقيت كنهضر بزاف ساعه ونص وانا كنهضر انا واودغي وصافي. ابقي بدا قلبي كينوض. ديكو دابا ملي جيت طلعت لا شامبر تاع البنات وجلست دابا في الناموسيه تاع ايناس. دونك ان فيت جو بونس باسكو ما سمعتيونيش قبيله. Tu vois la play. Non, c'était ah super. C'était en fait c'était pour le, c'est pas le lancement parce que moi ils avaient déjà lancé l'application. Merci. Ils avaient déjà lancé l'application, mais d'abord je vois en fait en 3D.
Donc tu peux voir le résultat بحال كتبان 3D in real time genre ديك الساعات كيبان لك لو ريزولتا. اي بحال غتكونوا شفتيو قبل حيت جو فيلم افون سي بحال دابا انا باغ اكزومبل جي تيستي لا كولور روز حيت لا كولور روز ميمي le rose il me tente من هادي شحال et donc j'avais envie de le tester. En fait le truc c'est vous pouvez installer l'application vous pouvez installer l'application ياك وكتشوفوا اللون اللي نتوما شوزكم انكم ديروه كديروه وفوالا. دونك انا pour vous dire l'application سميتها style my hair je pense. انا عطيني حبه تليفوني بصح عطيني تليفوني بصح. l'application سميتها style my hair. كتختاروا الا بغيتو فهمتي تشوفوا لي كوب اللي غادي يواتيوكم لي كولور تاع الشعر اللي غادي يواتيوكم اي فوالا. دونك انا جربت على راسي لو روز وعجبني لو روز. اختاريت انه يكون ان امبري فهمتي اللي غادي يجي الروز غير هكاك من التحت حتى. اي دونك جو بونس بقى لي غير ناخذ دوتوريزاسيون ديال مسيو مي جو بونس سي لا كولور كو جو في فير روز ميكس باسكو صافي لونطون انا شهوتي فيها. غنقلب لكم عليها سميتها فوالا اتونسيون حبيبه سميتها ستايل ماي هير. اي ان فيت ملي كتختاروا لا كولور اي تو كيعطيوكم لو كوافور شي هي هادي مكتوبه هنايا الفوق وكيعطيوكم لو كوافور جونغ ملي اختاريتي نتينا هاد لا كولور كتدخل كود بوستال ديالك و لو كوافور شي كي tu peux le faire. tu peux aussi enregistrer le look اللي يعجبك. en fait c'est top vraiment زوينه بزاف. انا جي ادوري سورتو انني شفت لو روز اللي راني باغيه نديرو قلت صافي دابا ليله غادي نزعم ان شاء الله باذن الله. صافي دابا غنمشي نديماكيي لانه درت الفون دو تان درت لا توتال ا 6h du matin. واخا شي كيكه واخا قلت لكم درت لا توتال ا 6h du matin دونك دابا j'en ai besoin. 95 fois 10 ça fait lesquels? ça fait 950. Oh, lesquels? il est 5h moins 5. Mais moi j'ai une montre, attends je vais te montrer. je sais que t'as une montre. tu n'as pas il a شباب الحمام comme ça je me démaquille. المهم البنات راه مديماكيه بحال اللي قلت لكم لانني je suis claquée vraiment claquée. bon désolé ما ساليتكمش معايا بزاف لانني على باز ما تساليش سيتي فريمون كوا سيتي كان خاصنا نخلطوا سيتي تري رابيد مي سيتي زوينه en fait سي كتلقى غادا نوريكم هذا نتاع كلارانس. c'est un démaquillant pour les yeux ديال كلارانس. il est biphasé voilà كيزول le maquillage waterproof دونك هو اللي غندير لعيني و جي با زعما جي ني ني لونفي ني لو طون باش ندير 20000 حاجه. زعما انا اونجي كتعيط لإناس وجهي كامل غادي نخدم شنو هذا هذا سي لو بور ديماكيون تشوفوا الكاميرا مي سا سي ان بور ديماكيون تاع استي لودر. جو لافي اسيي شحال هادي ملي كانت كون جيتي انفيتي ان فيت لعند استي لودر البيرو ديالو وكان عجبني. اي بي فوالا دونك هذا با لابيل انني ندير شي حاجه كتهز هكا اون بيتيت بواني اللي كديرها في وجهك. بون دوفي انني ندير في وجهك شنو بغيتي tu vois كدير هكا اي ان فيت دابا كتعطي بحال اون ويل ديماكيون سي ان بور ديماكيون كوا دونك تيكون غرا وفي لو كونتاكت ديالو مع الماء في كونتاكت افيك لو كيولي موسون سي زوين هذا. C'était bien Paris? Ouais, c'était super ma chérie. T'as fait quoi au travail? Oui, tu travailles aussi à Paris? En Belgique, à Paris, au Maroc aussi? Tu travailles au Maroc, non? Oh. Si tu voulais. Désolé pour toi. Mais en fait, c'est le truc les huiles, c'est que tu sens, c'est pratique le gras, c'est le beurre qui a une hydratation de la peau. Ah maman. Il te dit, est-ce que tu veux réessayer? Essaie de lire la phrase. Mais là, tu peux le meuble. Non, donc je fais une croix, c'est ça? Bon, انا ça me dérange pas انني نبقى بهاد شويه هكا من التحت باش ماشي ملي كنزول المكياج ملي كنزول المكياج كنولي صفرا. اي دونك بها كاين اللي كيقولوا لي ليلى انت خاصك ديماكيون لعينيك ولا كادو غندير لك ديماكيون
حيت دائما عندك عينيك سايحين مي بون دائما كنخلي واحد شويه باش ما كتجيش فيا الموت. شنو غندير غندير حتى غير لا كريم. شنو بالا دير دونك لا كريم اللي غادي ندير هذه ديال استي لودر. ها سي لا كريم ديال استي لودر ريفيتالي. المهم شي حاجه غنكتبها لكم هنايا ما بغاتش تخرج. سي اون كريم كي انتي اج بيان سور راكم عارفين ابارتير دو 25 ans. ما كنحاولوا نديروا دي سوان كي سون ادابتي ا نوتر بو. اي فوالا دوكو انا غادي ندير هادي لا كريم ديالي بور سميتها ريفيتاليزين سوبريم لايت صافي. هادي راه فيها اون جينيرال الا جيت ندير لكم اون روتين دو سوار كومبليت راه عندي فيها بزاف ديال الحاجات مي دونك لا جو هاد النهار غنحبس في المينيموم وابري غندير لكم ان شاء الله اون روتين وصافي. افيك سا جو مارك لو ديبي تاع لي فيديو تاع 2018 اللي غندير لكم روتين سوان سوار، روتين سوان ويكاند، روتين كوكونين. انا بعدا كوكونين ما كنديروش غير ويكاند، شي نهار ملي كتدخل عيان ومدكدك من الخدمه سي à ce moment là اللي كنكون انا محتاجه لو كوكونين، كنكون محتاجه دو بروندر سوان دو موا اي دو ما بو. فين هي et puis voilà donc c'est un vlog qui a été déstructuré. غيكون ما مبقاتش بزاف et tout mais j'ai partagé la journée telle qu'elle est. بحال اللي كنقول لكم دابا انا ما غاديش نمشي جو نكريي اون في ولا غنمشي شي بلايص صافي باش tu es gentil. قلت لكم je me dis toujours زعما je vais pas me créer je sais pas quoi une vie ولا شي حاجه pour سميتو pour نرجع لو فلوق ديالي بارفي ولا شي حاجه. بون سي كوم سا تشوفوا غندير غير بوم لفمي. هادشي عاد قلت ما غاديش ندير جالسه كنزيد ان فان كونت ما درتش غير السيروم وما غسلتش لا ما درتش السيروم وما غسلتش وما درتش الكوماج. هادي هي زوينه تري هيدراتونط بور لي ليفر ديال كلاغان. جو بونس راني فايت لي وريتها لكم. اي دونك فوالا جيسبر هاد لا فيديو دي تكون عجبتكم. كي كتشوفوا والبسال تكون لا فيديو هادي عجبتكم ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. Je vais essayer d'être en retour. Donc, c'est la première vidéo de 2018. Et sur ce, je vous souhaite une agréable année 2018. الله يدخلها عليكم وعليات انا دايما على راسها بصحه والسلامه وباش تمناو ان شاء الله وتحققوا فيها جميع الاهداف اللي نتوما باغيين تحققوا في حياتكم. وهادشي اللي كاين.